Oke, saudaraku, yang ahli kucing siapa ya? Ini kalau kucing kayak gini obatnya apa ini? Bos, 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 ini, bos, hadap sini bos, serap, dah serap, tuh, mulutnya kayak gini, oh hidungnya ya, flu, jadi kadang-kadang berbusa gitu. Apa ini obatnya ya? Kalau dibawa ke apapun namanya bu, pet shop, dah serap. Malu dia kalau dipanggil, kalau kondisinya kayak gitu. Dia menghindar terus, kasihan. Iya, yang biasanya masuk aja di luar aja. Tahu seperti tahu. Dia lagi sakit flu. Obatnya apa mas? Bro, tahu nggak? Ada yang tahu nggak ini? Bisa diobati secara sendiri apa enggak sih? Apa harus dibawa ke pizza, bawa ke dokter hewan? Eh? Dia serap, serap. Malu dia nggak. Biasanya kalau dipanggil nurut datang dia. Serap, tasrop. Ini kucing kampung, kucing biasa. Tapi udah berapa tahun dia ya? Cukup lama juga sudah, kayaknya udah tuh dia tuh kayak gitu sampai luka apa gimana sih nih? Rob, kamu makan apa tuh itu? Kayak berbusa gitu, kayak flu berat. Tuh, obatnya apa ini? Harus bagaimana ini? Allah, kasihan banget tuh. Serap, serap, dasrop. Ini namanya dasrop ini. Serap. Sampai berbusa kayak berdarah gitu. Udah berapa hari nih bu? Udah 2 hari kayaknya. Serap, serap, serap. Hadap sini tuh, kasihan banget. Tuh, tuh, batuk-batuk begitu. Serap. Ya Allah. Tolong bantu, harus bagaimana nih kalau dibawa ke dokter atau gimana nih? Oke saudaraku, kabarin saya ya. Kasih tahu saya harus bagaimana nih. Bisa dikasih obat apa tuh? Tuh. Ya Allah, kasihan banget. Oke. Suwun.